Thilha thusim khat ana ngai kit u hite. Thusim hung kisei ding hi akho le mi min ho vang kin jaosah lou ding ahitai. Ajeh chu khonung teng le boina um nom jiji a kin jaosah lou ding ahitai. Ina kihet them to diuvin kahin tem uve. Hiche thusim hi kaloi khat in amatah in ana thilto ahin, miho het dinga ahin seinom jeh a eihin simsah ahi. Tun thusim chu ana ngai tau hite. Kagamlenna a kathilto ahi. Kagamlenna jong kei din jong achaina ahung hitai. 2004 ahilouleh 2005 kum chu ahitai. Nikho le date vang chu kasei thei tapon, ahinlah kagamlenna hi September lha ahi vang chu kahen ahi. September lha sung ahin, nikhat hi gamlen ding kanop jeh a chun, kanatoh a chu kangah in kei jong nidang sang kona hin sachang dingin kahung kipatdoh in, kasachanna ding mun chu Ukhrul District sung ahin ahi. Amun chu ahileh khomun nomte ho chenna kholui mun chu ahi. Kei jong amun chu kagalhung in, kalhun lhun a chun kavai gei tai katin, aganna thei pen in touna ding kal kakisim loi jin, kasim chai phat in sa kahin chang pan tan ahi. Hitia sa hung dohna ding lang mun chu kathel long mu lang chu kangatsah in, lungmong sela sa hung di kanga jing lai a chun jan pung 5 ana lha tan ahi. Hitia lungmong sela sa kachan lai a chun, gal a konin sa husan kahin jadoh tan ahi. Kin jong sa husan gin kajah jah a chun, tuni lhah vang sa kikap tei e katin, kalungthim a chun kakipah lheh jingin ahi. Hinlah sa husan chu ahung nai cheh cheh jing tan, ahivang a chun imacha sa jong ahung doh kit pon. Husan chu kakom ahung sodoh ding kon a chun athip mang jel kit tan ahi. Hitia sa husan athip mang jel phat a chun kei jong kalung adong in, kei le kei jong kakihou in, itia sa hung sodoh lou ham katin ahi. Ahileh minute 4 jou ho hin sa husan chu kahin ja kit tan, husan chu kajah masat sang a chun agin jong akhoh se cheh cheh jingin ahi. Kin jong salen tah hitante katin, kinem tin kangah kit tan ahileh, amasa abang a chun kakom ahung sodoh ding kon ahin athip del kit tan ahi. Hiti chun thum vei li vei ahung um phat a chun, agam neite ahi ding chu kahin gingmo tan ahi. Hichun kin jong kalungthim a, tuni lhah chu vang aum poi katin, kapung kavet kit le jan pung 7 aval tan ahi. Kei jong katouna a chun chomkhat kitou be hen o katin, katou kit tan ahileh, katouna gal lang a chun kol ho kichen golvah kibol bang a khun, khongpi dahpi ahung kichom gingin ahileh, amol le lhang jong achoh lha jing tan ahi. Hiche dahpi khongpi kivu gin chu kin jong kangai le, abang le ngui hiu hiu in khong gin ho chu amang jin jen jin, abang le ahung hat kit jin, husa chu akitol le le jing jin ahi. Hitia thil um phat a chun kin jong in lang jot ding katin, katouna a konin kahung kum lha in ahileh, kahungna lampi chu asao val jeh a chun, shortcut a che dingin langkhat lhang a chun kakaldoh in ahileh, masanga khomun nomte ana chen lai jouva kivuina a ana nei jiu, alhan khoh mun u chu kahin toh kha tan ahi. Hichun kei jong kalel val jeh a chun, kadomjil kahin ladoh in, kakoma leikuhom neocha khat koma chun katouvin, ja kahin chep tan ahi. Kin jong ja kachep jou a chun, kakoma leiku neocha umna sung a chun, kaja chep chu abong kaga lehlut in ahileh, apetpet a chun, leiko a kona chun, Kamin lhingsel in eihung kikou gin kajah in kei jong kajah jah chun kakingval jingin ahi. Hichun kin jong katouna mun chu torch light na kakho lele in ahile, katouna mun chu lhankhuh mi kivuina ana hidan ahi. Kin jong kahet hetna chun kajachep abong kapai chu kaladoh in inlang chu kahin jon kit tan ahi. Kei jong inlang kahin jot jing lai a chun, imacha polut louva in galhun ding chu anop thei kasah lou jeh a chun, inlang jot tagomin damlai hon vagih kap ding tin kahin hol phei peh in hiti chun, inlang jot tagomin kahungin ahile, vagih khat jong kamu kit pon, hijeh chun lhangjol a kahung kaldoh in inlang kahin jon tan ahi. Phat chomkhat jou hin 1993 kum Tangkhul ten nupi sagi ana thanau mun chu dam neocha kom chu kahin phatan, kanoi jep chu ahitai. Lamsao kahin jot ahi jeh a chun kin jong ja kakijil kit in, nupi sagi ho kithana sah a chun katouvin, kachep kit tan ahile, kachep chai ding kon ahin kalhang jep a chun mi kagin kahin japan kit tan ahi. Kei jong kalung adongin hijeh a chun kagin kajah chu phatechan kangaijin ahile, ka ogin chu, "Heno, neihung huhdoh o," tia ka ogin kajah loi aumin abang chu kaden, kanao hi adangchah tante kiti kaja jin abang loi chu kaden, kathoh jou poi, ana vale heno hepa tia ka ogin kahin jatan ahile kei jong katimul ahung thou jah jingin kin jong kium sot le phaponte kati jeh a chun kahung kipatdoh kit tan ahi. Lampi kahin jot jing lai a chun kahungna lampi a chun khaogui khat a kakipal in kei jong kalung ahung hangin, gamhoi sila khaogui nei ham katin kahung kisen jah jing tan ahi. Kei jong inlang kahin jot jing lai a chun kanung a chun ka ogin chun eihin jui peh bangin kahe in, kin jong khohse lou tah bang a khun kache ngai bangin kache in ahile, kakho lutna ding chu kahung lhung tan ahile, kanung lang a kon ahin amasa a eihung kikou ngai bang a chun kamin lhingsel in eihung kikou kit in, kei jong kajah jah a chun kakingval jingin kachomang kigu jing tan. Akin toh tho a kaga kinunghei le kakihei hei a chun tui ahung kithe khum in ahile, tui chu avot dan dan chu aseiji beijin avot lha jingin ahi. Kei jong kapum in kakot deh jing tan. Kot deh duh pum a chun in kahin jot le in kalhun masang jep a chun kakho asih doh manin dap kasa doh manin ahi. Insunga lhop deh duh pum a kaga lut le kanu le kapa kanaote hon kot deh doh a kaga valut jeh a chun ana lungdong thei lheh jing un ahi. Hichun kasangkhol kavon ho kasut lha in kisil talouvin an kaneh in kaneh jou jou in meilum kakioh jin, mei lah a kakigo tho kigut jing vang a chun kakhosih kadapsah chu aphachom tapon, hijeh a chun lupna kakijot in kaga lum tan ahi. Kei jong jansot nung in jong kakhosih aphachom tapon, kadammo tan ahi. Alangkhat a ka inkote chu kadammo kahetsah lou ahi jeh a chu hitia kanatdoh paipai ding chu katahsan lou ahi. Jan noi a chun ka inkote imut kasuboi nom pon, hijeh chun genthei tah in kakhovah hel in kathoh tan ahi. Khu ahung vah a chun ka inkoten kadammo ahin hetdoh un, lou ima inehsah un hinlah kaphatchompi pon, koi dam mala in kadammona chu akhohse cheh cheh jing tan ahi. Ka inkote chu alungdong jeh un lou ina pui ding eigo un hinlah kei kanom pon ahi. Ajeh chu agam neite ahi ding chu kei le kei jong kakigingmo jeh ahi. Ajeh chu kagamlenna a khaogui a kakipal pet a kahanset chu kangoh ahitai. Thusim akichai tai. Ingainom uleh like, share, subscribe eina bolpeh kit uvo.